Çenemi kapatıp açarken sağ taraftan küt küt ses geliyor. Yemek yerken çok oluyor ve bu bizim ailede genetik. Ne yapabilirim? Burada eklem içi bir rahatsızlıktan bahsedebilirim. Eklem üzerinde bir disk var. Kıkırdak bir disk var. Bu disk öne doğru veya yana doğru kaçmış olabiliyor. Bunun sebebi dişlerdeki kapanış bozukluğu. O kapanış bozukluğuna adapte olan kaslar o diski mecburen dişlerin kapanışından ötürü bir tarafa itmiş oluyorlar ve disk bir tarafa kaçmış. Şimdi siz ağzınızı açtığınız zaman tabii o disk yerinde olmadığı için sıkışıyor. Bazen açamıyorsunuz. Bazen de o açıldığı zaman o tık diye veya çok ciddi tak tuk diye yerine oturabiliyor. Bazen bu disk yerinden kaçtığı zaman artık kemik kemiğe sürttüğü için tıkır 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 bir sürtme sesi geliyor ve bu ağrılı olabiliyor. İlk gidilmesi gereken hekim kapanıştan anlayan, kapanış ilişkisine iyi bakabilecek ve size bunun tedavisi konusunda yardımcı olabilecek bir diş hekimi olmalı.